angerlarsimaffeqalernissamik neriuutillit ikiliartunngillat. Annertoorujussuarmik ajornartorsiutaapput tamaani Nuummi. Uani ilanngutassiami inuit angerlarsimaffeqanngitsut sammineqanngillat. Kisiannili uumasut angerlarsimaffeqanngitsut. Qimmit aallaamasut akornanni Molly immikkuullarissuusoq malunnarpoq. Molly isigisai ajulaarput, pitsorlulaarpoq. Pualalaarpoq. Kisianni eqqissisimasoorujuuvoq. Tiki Molly. 13-it missaannik ukioqarpoq, utoqqalimmallu inuttaasa anisissimavaat. Isumaqarmat periarfissinneqaqqissinnaasoq toqutaaginnarnani. Kalaallit Nunaanni uumasut ikinngutaannut inissinneqarallarsimavoq. Takuinnarlugu nuannaartuuvoq, isumagineqarluarpoq, asanninnermillu amigaateqarunanngilaq. Inissinneqarsimasut assigalugit inuttaqalernissaminnullusooq utaqqiinnarpoq. Uumasut angerlarsimaffeeruttarnerat assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaavoq, inissialli amerlanerpaartaat uumasuuteqarnissamut inerteqquteqarput. Amerlasoorpassuillu inatsimmik malinninnginnerat ajornartorsiutaanerpaavoq. Tamannalu uumasunut akeqarpoq. Amerlasuut allagarsisarami anisitaassallutik, qimmeq imaluunniit qitsuk anisinngikkunikku. Taava soorunami inuit kaammattorusuppagut qimmeqarfiunngitsumik najugaqarusi qimmitaassanngilasi, qanorluunniit qimmiaraq inequnartigigaluarput. Uumasut nipaat, neriuuteqarpalunneq, siunissamut nalornineq, inuunerat marluinnarnik aqqutissaqarpoq. Taava siunissaq takutissavaa, siunissaq qaninnerusoq takutissavaa inuttartaassanersut imaluunniit toqutaassanersut.